Daing na uminabot pang buhay sa Irosin District Hospital ang 30 anyos sa si Jaime Alem Jr., residente kan Barangay Karuhayon, Huban, Sorsogon, matapos na aksidente ining mabangga nin pampasaherong bus sa kahalabaan kan Maharlika Highway, Sitio Mapili, Barangay Rangas, Huban, Sorsogon, alas 11:30 nin banggi kan Martes, Disyembre 13. Susog sa impormasyon kan Huban Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, nasa impluwensya nin alak ang biktima kan mangyari ang insidente, na nagporbarko magbalyo sa ibong na tinampo, alagad aksidenteng nabangga kan paparaning bus na pigmamaneho kan 40 anyos sa si Jose Lester Peñaranda, residente kan Sitio Mabuhay, Barangay Mamatid, Cabuyao, Laguna, nagikan pang Matnog Port asin pasiringkutang Metro Manila. Based sa samuyang patient record form, ini ay nagtamo kay head injury. Possible na fracture sa iyang leg, right leg kasi going deformity sa iyang bitis, and then multiple abrasions. Sigon kay Police Staff Sergeant Arnel Hapita kan Huban Municipal Police Station, matapos ang aksidente, tulos man na duminulag ang sospek na hasta sa presente nagtatago pa, mayo man na CCTV sa lugar kan pinangyarihan. So nakabangga talaga na driver, duminulag siya kay nahadlok yata. Tabo niya daw makulong, sabi sang mga kairibahan niya na driver, kaya pasensya na ngayon, nagparatext siya sa pagdulag niya. Next ang alternate driver niya na pasensya na daw, kaya po siya makulong, kaya nagdulag siya. Napag-araman man na wara sa tamang balyuhan ang biktima kan mabunggo kan bus na may 18 pasahero asin 4 na pag-iribang driver. Bali, pangapudang ko lang sa mga tao, lalo na kung nakainom, na siguraduhon kung mabalyo sa tinampot. Mag-ingat, kitaong kung may sasakyan na papaabot bago magtawid sa kalsada. Nakapatente naman ang bangkay ni Alem Jr. sa saindang residensya. Mayo naman subot na plano pang magkaso ang pamilya kan biktima. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.